Þjótt Þörf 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 Stuttermabolur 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 Úti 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 Senda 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 Teiknimynd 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 Röð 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 Heyra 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 Vekkur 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 Skoðunarferðir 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 Þjótt Þjótt Þörf Þörf Stuttermabolur Stuttermabolur Úti Úti Senda Senda Teiknimynd Teiknimynd Röð Röð Heyra Heyra Vekkur Vekkur Skoðunarferðir Skoðunarferðir Atburður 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 Munur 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 Réttgirningur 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 Hlið Hlið Hlið
Hlið. Trúa. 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 Vinnur. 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 Fáir. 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 Guð. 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 Staður. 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 Rafræn. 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 Atburður. Atburður. Munur. Munur. Réttgirningur. Réttgirningur. Hlið. Hlið. Trúa. Trúa. Vinnur. Vinnur. Fáir. Fáir. Guð. Guð. Staður. Staður. Rafræn. Rafræn. Tannpína. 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 Passa. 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 Póstur. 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 Próf. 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 Ljóð. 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 Virðingu. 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 Berg. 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 Hérna. Hérna.
Hérna. Hérna. Fullur. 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 Bardagi. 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 Tannpína. Tannpína. Passa. Passa. Póstur. Póstur. Próf. Próf. Ljóð. Ljóð. Virðingu. Virðingu. Berg. Berg. Hérna. Hérna. Fullur. Fullur. Bardagi. Bardagi. Skæri. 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 Leikstjóri. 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 Gott. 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 Mála. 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 Verslun. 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 Veiði. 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 Fast. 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 Erlendum. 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 Hugrakkur. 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 Búðareigandi. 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 Skæri. Skæri. Leikstjóri. Leikstjóri. Gott.
Gott. Mála. Mála. Verslun. Verslun. Veiði. Veiði. Fast. Fast. Erlendum. Erlendum. Hugrakkur. Hugrakkur. Búðareigandi. Búðareigandi. Án. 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 Ég. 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 Húsbóndi. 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 Tré. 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 Hávaði. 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 Halló. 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 Skaða. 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 Hvítur. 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 Stað. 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 Stór. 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 Án. Án. Ég. Ég. Húsbóndi. Húsbóndi. Tré. Tré. Hávaði. Hávaði. Halló. Halló. Skaða. Skaða. Hvítur. Hvítur. Stað. Stað. Stór. Stór.
Snjalt. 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 Reikistjarna. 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 Sól. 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 Blokk. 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 Veggspjald. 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 Finnst. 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 Sterkur. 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 Lána. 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 Sérstakt. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Snjalt. Snjalt. Reikistjarna. Reikistjarna. Sól. Sól. Blokk. Blokk. Veggspjald. Veggspjald. Finnst. Finnst. Sterkur. Sterkur. Lána. Lána. Sérstakt. Sérstakt. Í burtu. Í burtu. Langt. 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 Upplýsingar. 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 Fjarverandi. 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 Hlýða. Hlýða. Hlýða.
Hlýða. Allir. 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 Hækkaði. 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 Menga. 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 Hunang. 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 Umdæmi. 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 Fátækur. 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 Langt. Langt. Upplýsingar. Upplýsingar. Fjarverandi. Fjarverandi. Hlýða. Hlýða. Allir. Allir. Hækkaði. Hækkaði. Menga. Menga. Hunang. Hunang. Umdæmi. Umdæmi. Fátækur. Fátækur. Verða. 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 Við. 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 Leiklist. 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 Dýr. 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 Veikur. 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 Súpa. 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 Lexia. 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 Klúpurinn. Klúpurinn.
Klúpurinn. Klúpurinn. Fast. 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 Hlaupandi. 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 Verða. Verða. Við. Við. Leiklist. Leiklist. Dýr. Dýr. Veikur. Veikur. Súpa. Súpa. Lexia. Lexia. Klúpurinn. Klúpurinn. Fest. Fest. Hlaupandi. Hlaupandi. Einmana. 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 Kalkútt. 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 Fyndið. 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 Dropi. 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 Och. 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 Fighter. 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 Dagatal. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þú. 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 Samskipti. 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 Einmana. Einmana. Kalkútt. Kalkútt. Fyndið.
Fyndið. Dropi. Dropi. Og. Og. Fættur. Fættur. Dagatal. Dagatal. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þú. Þú. Samskipti. Samskipti. Miðja. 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 Rúm. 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 Sólskin. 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 Levun. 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 Rætt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hált. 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 Bróðir. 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 Kjóll. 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 Aðal. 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 Miðja. Miðja. Rúm. Rúm. Sólskin. Sólskin. Levun. Levun. Rætt. Rætt. Í gegnum. Í gegnum. Hált. Hált. Bróðir. Bróðir. Kjóll. Kjóll. Aðal. Aðal.
Nicht. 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 Kalkins. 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 Ungfrú. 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 Bókasafn. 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 Hreinsa. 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 Endurvinna. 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 Eiga. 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 Gott. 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 Muna. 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 Nicht. Nicht. Kalkins. Kalkins. Ungfrú. Ungfrú. Bókasafn. Bókasafn. Hreinsa. Hreinsa. Endurvinna. Endurvinna. Eiga. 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 Gott. Gott. Muna. Muna. Klippingu. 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 Járnbraut. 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 Umönnun. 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 Hálsi. Hálsi. Hálsi.
Hálsi. Ökumaður. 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 Kaka. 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 Vista. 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 Fyrir. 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 Móðir. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Klippingu. Klippingu. Járnbraut. Járnbraut. Umönnun. Umönnun. Hálsi. Hálsi. Ökumaður. Ökumaður. Kaka. Kaka. Vista. Vista. Fyrir. Fyrir. Móðir. Móðir. Vegna þess að. Vegna þess að. Nafn. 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 Málið. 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 Hringur. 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 Náttúran. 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 Minnisblaði. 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 Sapna. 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 Hrista. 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 Skál. Skál.
Skál. Skál. Herra. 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 Heppni. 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 Nafn. Nafn. Málið. Málið. Hringur. Hringur. Náttúran. Náttúran. Minnisblaði. Minnisblaði. Safna. Safna. Hrista. Hrista. Skál. Skál. Herra. Herra. Heppni. Heppni. Snjókarl. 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 Korn. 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 Fella. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Gerast. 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 Byggja. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Umferð. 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 Ferð. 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 Leika. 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 Snjókarl. Snjókarl. Korn. Korn. Fella.
Fela. Slaka á. Slaka á. Gerast. Gerast. Byggja. Byggja. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Umferð. Umferð. Ferð. Ferð. Leika. Leika. Þurrt. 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 Veður. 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 Sifjaður. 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 Ökutæki. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Tengja. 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 Krakki. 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 Tungl. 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 Meðan. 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 Hoppa. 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 Þurrt. Þurrt. Veður. Veður. Sifjaður. Sifjaður. Ökutæki. Ökutæki. Benda til. Benda til. Tengja. Tengja. Krakki. Krakki. Tungl. Tungl. Meðan. Meðan. Hoppa. Hoppa.
Afsökun. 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 Láta. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Lillý. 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 Framtíð. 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 Virkni. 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 Fljótur. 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 Gröf. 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 Clark. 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 Heiðarlegur. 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 Afsökun. Afsökun. Láta. Láta. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Lillý. Lillý. Framtíð. Framtíð. Virkni. Virkni. Fljótur. Fljótur. Gröf. Gröf. Clark. Clark. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Stemma. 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 Niður. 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 Sjá. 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 Magaverkur. Magaverkur. Magaverkur.
Magaverkur. Hala. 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 Vara. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Góður. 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 Fljóta. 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 Vondur. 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 Stemma. Stemma. Niður. Niður. Sjá. Sjá. Magaverkur. Magaverkur. Hala. Hala. Vara. Vara. Fara framhjá. Fara framhjá. Góður. Góður. Fljóta. Fljóta. Vondur. Vondur. Asia. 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 Framundan. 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 Markaður. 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 Umhverfi. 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 Markmið. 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 Nýtt. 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 E. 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 Undarlegt. Undarlegt.
Underlegt. Underlegt. Sápu. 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 Vera. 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 Asia. Asia. Framundan. Framundan. Markaður. Markaður. Umhverfi. Umhverfi. Markmið. Markmið. Nýtt. Nýtt. Í. Í. Undarlegt. Undarlegt. Sápu. Sápu. Vera. Vera. Ennþá. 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 Elda. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Hlaupari. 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 Sem. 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 Ofbeldi. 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 Spurning. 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 Now. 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 Shampoo. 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 Leta. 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 Ennþá. Ennþá. Elda. Elda. Flýttu þér.
Flýttu þér. Hlaupari. Hlaupari. Sem. Sem. Ofbeldi. Ofbeldi. Spurning. Spurning. Ná. Ná. Sjampó. Sjampó. Leita. Leita. Selja. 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 Skoðun. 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 Vel. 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 Bardagamaður. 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 Listamaður. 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 Duglegir. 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 Brútt. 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 Ráðlerkja. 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 Frægur. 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 Morgun. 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 Selja. Selja. Skoðun. Skoðun. Vel. Vel. Bardagamaður. Bardagamaður. Listamaður. Listamaður. Duglegir. Duglegir. Brútt. Brútt. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Frægur. Frægur. Morgun. Morgun.
Ásamt. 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 Hringrás. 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 Heilsa. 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 Vinsæll. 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 Bolti. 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 Þoka. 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 Forrit. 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 Benda. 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 Halda. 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 Smáralind. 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 Ásamt. Ásamt. Hringrás. Hringrás. Heilsa. Heilsa. Vinsæll. Vinsæll. Bolti. Bolti. Þoka. Þoka. Forrit. Forrit. Benda. Benda. Halda. Halda. Smáralind. Smáralind. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Máltíð. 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 Viðskipti. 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 Hlusta. Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Sögulega. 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 Póstkort. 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 Bekknum. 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 Snofi. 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 Koma. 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 Píanuleikari. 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 Finna upp. Finna upp. Máltíð. Máltíð. Viðskipti. Viðskipti. Hlusta. Hlusta. Sögulega. Sögulega. Póstkort. Póstkort. Bekknum. Bekknum. Snofi. Snofi. Koma. Koma. Píanuleikari. Píanuleikari. Hava. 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 Fara. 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 Hvernig? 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 Skýrsla. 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 Ruta. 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 Skordýr. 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 Sína. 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 Sammála. Sammála.
Sammolla. Sammolla. Bjóða. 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 Hægur. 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 Hafa. Hafa. Fara. Fara. Hvernig? Hvernig? Skýrsla. Skýrsla. Rúta. Rúta. Skordýr. Skordýr. Sýna. Sýna. Sammála. Sammála. Bjóða. Bjóða. Hægur. Hægur. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Beint. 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 Leikfang. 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 Fótur. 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 Venjulega. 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 Tannlæknir. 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 Ferðast. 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 Framan. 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 Prósent. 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 Ótrúlegt. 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 Í kvöld. Í kvöld. Beint. Beint. Leikfang.
Leikfang. Fótur. Fótur. Venjulega. Venjulega. Tannlæknir. Tannlæknir. Ferðast. Ferðast. Framan. Framan. Prósent. Prósent. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Steikja. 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 Björt. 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 Blæs. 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 Uppgötva. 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 Lif. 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 Vegabréf. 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 Kina. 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 Höfuðborg. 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 Plast. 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 Rannsók. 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 Steikja. Steikja. Björt. Björt. Blæs. Blæs. Uppgötva. Uppgötva. Lif. Lif. Vegabréf. Vegabréf. Kina. Kina. Höfuðborg. Höfuðborg. Plast. Plast. Rannsók. Rannsók.
Banka. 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 Lau. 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 13. 13. 13. 13. Jörð. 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 Ódýr. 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 Skíði. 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 Fane. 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 Skorka. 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 Breyting. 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 Banka. Banka. Lau. Lau. 13. 13. Jörð. Jörð. Ódýr. Ódýr. Skíði. Skíði. Fane. Fane. Skorka. Skorka. Breyting. Breyting. Staðrengt. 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 Gult. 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 Bygging. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Líka. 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 Fötu. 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 Hitastig. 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 Blár. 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 Reykur. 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 Sjónauki. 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 Staðreynd. Staðreynd. Gult. Gult. Bygging. Bygging. Uppáhalds. Uppáhalds. Líka. Líka. Fötu. Fötu. Hitastig. Hitastig. Blár. Blár. Reykur. Reykur. Sjónauki. Sjónauki. Þjónusta. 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 Flýja. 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 Sap. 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 Tígristýr. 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 Hrísgrjón. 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 Leikari. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Fæða. Fæða.
Fæða. Fæða. Kasta. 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 Miði. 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 Þjónusta. Þjónusta. Flýja. Flýja. Sapp. Sapp. Tígristýr. Tígristýr. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Leikari. Leikari. Hér að framan. Hér að framan. Fæða. Fæða. Kasta. Kasta. Miði. Miði. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kirkja. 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 Fortíð. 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 Annar. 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 Hættulegt. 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 Flytja. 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 Borg. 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 Garður. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hvísla. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kirkja. Kirkja. Fortíð.
Fortíð. Annar. Annar. Hættulegt. Hættulegt. Flytja. Flytja. Borg. Borg. Garður. Garður. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hvísla. Hvísla. Skrifstofa. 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 Rigningarlegt. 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 Mistakast. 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 Myrkur. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Gráta. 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 Frá. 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 Planta. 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 Erfitt. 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 Skáp. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Mistakast. Mistakast. Myrkur. Myrkur. Nú þegar. Nú þegar. Gráta. Gráta. Frá. Frá. Planta. Planta. Erfitt. Erfitt. Skáp. Skáp.
Ríkur. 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 Leiðtogi. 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 Mjúkt. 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 Saman. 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 Smellur. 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 Sólríka. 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 Stundum. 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 Hressa. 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 Æðislegt. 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 Eðli. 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 Ríkur. Ríkur. Leiðtogi. Leiðtogi. Mjúkt. Mjúkt. Saman. Saman. Smellur. Smellur. Sólríka. Sólríka. Stundum. Stundum. Hressa. Hressa. Æðislegt. Æðislegt. Eðli. Eðli. Vægt. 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 Stoltur. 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 Síðan. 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 Byrðast. Byrðast. Byrðast.
Byrðast. Heil. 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 Leyndarmál. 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 Stærð. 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 Snjór. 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 Dreki. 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 Eldur. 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 Vægt. Vægt. Stoltur. Stoltur. Síðan. Síðan. Byrðast. Byrðast. Heil. Heil. Leyndarmál. Leyndarmál. Stærð. Stærð. Snjór. Snjór. Dreki. Dreki. Eldur. Eldur. Leið. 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 Veltu. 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 Hjarta. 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 Engin. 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 Sett. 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 Töblu. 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 Kalt. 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 Yndislegt. Yndislegt.
Indistlegt. Indistlegt. Drottning. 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 Engill. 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 Leið. Leið. Veltu. Veltu. Hjarta. Hjarta. Engin. Engin. Sett. Sett. Töflu. Töflu. Kalt. Kalt. Yndislegt. Yndislegt. Drottning. Drottning. Engill. Engill. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Villtur. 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 Vinna. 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 Heilbrigt. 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 Betla. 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 Ástæða. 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 Kona. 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 Heppin. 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 Borga. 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 Skilaboð. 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 Draga frá. Draga frá. Villtur. Villtur. Vinna.
Vinna. Heilbrigt. Heilbrigt. Betla. Betla. Ástæða. Ástæða. Kona. Kona. Heppin. Heppin. Borga. Borga. Skilaboð. Skilaboð. Hestur. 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 Klárt. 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 Hamborgari. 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 Lögfræðingur. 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 Himinn. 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 Frí. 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 Sjálfboðaliði. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Tapa. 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 Hlátur. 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 Hestur. Hestur. Klárt. Klárt. Hamborgari. Hamborgari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Himinn. Himinn. Frí. Frí. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Á meðan. Á meðan. Tapa. Tapa. Hlátur. Hlátur.
Dæmi. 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 Klassískur. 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 Verkfræðingur. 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 Dýrst. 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 Vísindamaður. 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 Tákn. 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 Takk. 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 Flugdreka. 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 Peninga. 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 Hundur. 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 Dæmi. Dæmi. Klassískur. Klassískur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Dýrst. Dýrst. Vísindamaður. Vísindamaður. Ták. Tákn. Takk. Takk. Flugdreka. Flugdreka. Peninga. Peninga. Hundur. Hundur. Bara. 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 Brenna. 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 Merki. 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 Merki.
Hort. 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 Mikilvægt. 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 Upp. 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 Hjálm. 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 Pól. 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 Staða. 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 Para. Para. Brenna. Brenna. Merki. Merki. Bí. Bí. Hort. Hort. Mikilvægt. Mikilvægt. Upp. Upp. Hjálm. Hjálm. Pól. Pól. Staða. Staða. Hætt. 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 Vísindi. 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 Athuga. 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 Forseti. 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 Banani. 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 Forritari. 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 Hiti. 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 Flugmaður. Flugmaður. Flugmaður.
Flugmaður. Örugt. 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 Borð. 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 Hætt. Hætt. Vísindi. Vísindi. Athuga. Athuga. Forseti. Forseti. Banani. Banani. Forritari. Forritari. Hiti. Hiti. Flugmaður. Flugmaður. Örugt. Örugt. Borð. Borð. Miða. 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 Eigandi. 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 Velkomin. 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 Hermaður. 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 Alvöru. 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 Ljós. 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 Þoku. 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 Vegur. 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 Efni. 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 Áfall. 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 Miða. Miða. Eigandi. Eigandi. Velkomin. Velkomin.
Hermaður. Hermaður. Alvöru. Alvöru. Ljós. Ljós. Þoku. Þoku. Vegur. Vegur. Efni. Efni. Áfall. Áfall. Aftur. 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 Ráðgáta. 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 Vinstri. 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 Öryggi. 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 Rafmagns. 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 Flugvél. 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 Sár. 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 Drykkur. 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 Gleyma. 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 Skýjað. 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 Aftur. Aftur. Ráðgáta. Ráðgáta. Vinstri. Vinstri. Öryggi. Öryggi. Rafmagns. Rafmagns. Flugvél. Flugvél. Sár. Sár. Drykkur. Drykkur. Gleyma. Gleyma. Skýjað. Skýjað. Annar.
Annar. Annar. Annar. Grípa. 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 Einfalt. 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 Era. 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 Nótt. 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 Internetið. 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 Hi. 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 Ita. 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 Setja. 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 Til. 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 Annar. Annar. Grípa. Grípa. Einfalt. Einfalt. Era. Era. Nótt. Nótt. Internetið. Internetið. Hæ. Hæ. Íta. Íta. Setja. Setja. Til. Til.